Masuk. Yang mana komandan? Hah? Di gelondong ya. Siapa pintu tu dikunci ya? Dalam gudang. Di luar area, luar area gudang. Oh, kamu bae masuk, masuk. Iya, untuk pintu pagar. Wong berapa masuk? Wong tiga. Dia bagian apa? Dia bagian nutup pintu. Nutup pintu pagar. Ngomong dua ya. Oh, yang dorong sama dia nih, kedua. Harus lagi penyok lah. Ini ngapa ini? Ngapa tidur kau ni apa? Peran dia tu apa? Benteng. Cang, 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 tegak dulu. Tembaga yang berantakan itu peruntukan dua kali kemalingan. Itulah, Pak, yang ada CCTV kan, itu kan, Pak, yang wong apa namanya? Wong cek tempat yang Pak kumis tu. Bukan. Bukan, besar, besar. Ini. Iya. Jualnya tidak tahu kemana. 14 juta kerugian. Malam hari itu. Banyak, banyak, banyak kan? Yang pernah di Zoom ke besar ya. Video jangan foto. Nah, nah, di Zoom nah, besar nah. Nah, yang ngomong dak melok itu nah, budak menutup pagar tadi nah. Yo, ini tutup pagar ni. Nah, yolah, liput be, masuk be. Ini. Lagi, lagi. Oh, nah, keuntungan itu. Ya? Kunci dia dak melok tadi. Nah, nutup pagar ini dia nah. Tidak lah merenyit masalahnya. Oh, yang ini tadi. Ya. Merenyit dak pula.